Este es un lugar preciosísimo, precioso, precioso. Difícil acceso, eso sí, difícil acceso. Wow, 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 aquí estamos. Muy difícil salir de esta. Wow. Aquí vamos. Ok, estamos avanzando. Hermoso paisaje. Vamos avanzando. De regreso. Y aquí vamos bajando. Ahí está la cascada. Ya estamos saliendo de la cascada de Salima. Bien, ya salimos. Ahora sí, hacia la carretera.